Croeso cynnes iawn ato ni nôl yma yng Nghylch y Gwartheg, pencampwriaeth y Bustich neu Redones sy'n mlaen yma ar hyn o bryd. Y Beirniad Piers McNamee o'r Iwerddon a Bryn Parry o fferm Garthiau, nhw sy'n ar dasg anodd iawn o ddewis y pencampwr allan o'r Bustich. Dwi'n cael y fraint o mino fo dau sydd wedi bod yma yn ystod y ffair ei aileni. A'n gwesteion ni o hyd yw Berwyn Hughes, fferm Cwm Henry, Llambed a Sian Jones o Sir Gar. Ac, dau i ni cael gwledd yma ar Beirniad yn amlwg y mwynhau i hunain hefyd. A mae hynny'n arwydd da, tybod. Bryn, wrth gwrs, oedd y Beirniadu'r Bustich. A ni'n sôn am y pŵer oedd yn yr heffer sydd wedi ennill. A mae hynny'n wir, ond mae yna ddau fustach yn y dosbarth yma. Mae nhw'n bwerus iawn, iawn, iawn. Oh, a mae'n a... syni os na un o'r ddau na fydd. A syni lyco meddwl fe reid o'n di. Ynddy fe, gan bod ni'n Gymru. A mae llall o'r Alban, ynddy. Wedi fagu yn y gwylod Lloegr, mae hynny'n mae hynny'n byw. Mae'r doi ar y gwylod yna, mae nhw'n doi bwstach pwerus iawn, a mae nhw'n stylish, mae nhw'n symud yn neis, yn nhw'n smart. Un i'r ddoi o'n nhw yn edrych yn neis gyda'r doi sydd yn siwodd i'r clas dy siedi. Mi ni'n edrych nawr ar bwstach yma, bwstach dei. Wedi ennill llynydd efo Miss Wales yn osbarth yr heffer. Byddai'n dipyn o gampi ennill eleni eto. A Berwyn, o ti'n gweud, wyt ti'n mynd credu bod lot o bobl os o gwbl wedi wneud y gamp yn erioed? Wel, dim dwy flynedd yn olynol, chi'n bod yn sicr, chi'n bod yna gwbl o faes wedi ennill dwy waith blynyddau yn ôl, ond na, dim dwy flynedd yn olynol, yn sicr. Os yw e wedi cael ei wneud erioed. Gyn i'n edrych nawr, gyn i'n credu, Sian, i bod i rhwng y ddau ar y pen pella, sef yr un coch ar un dyn, a rheina i ni'n meddwl sy'n bydd. O, dyn, fydden ni'n cytuno. A dyna nhw fyna. Doi hyn, ie. Mae'r bwstach goch yn dod o Iwerddon a mae mas o Tarw Powerhouse Elite a wedyn ni mae'r mwstach dau yr un di ac mae nhw'n doi split hairs fi ddim yn siŵr rwgt o doi nhw achos mae nhw'n doi mwstach mor neis. Wyt ti Sian yn y gwaith gwerthu had ag ati, wyt ti'n gwybod beth yw llinach yr un di yma? Yw... Na, dwso fi ond fi yn gwybod yr un goch, dy fe, achos Tarw mas o'r cwmni fi'n gweithio i yw'r yw'r un goch mas o, a bod hwnna mas o'r champion heffer llynedd hefyd. Mae hi, boys, mae'n dod. Mae'n dod i'r Mae Bryn wedi siarad. Mae'n wedi dweud bod y ddau ohonyn nhw wedi mwynhau yn eithriadol. Rwan, dwi wedi ddim o'n mater o eiliad. Dwi'n meddwl os hwn i ddeud yn saff. Fydd y ddau fawr a wedi er bod nhw fustich ddau i gyd. Bydd yr un di ar un. Y brydiau cynhenid hefyd yn nes ato ni Berwyn, mae werth gweld treini hefyd. Odi, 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 achos mae nhw'n llawn cig a mae nhw'n... Gwym! Yr Alban y cei. Wel, arbennig iawn. Oedd y blewyn, oedd dipyn o blewyn ar yr un dyn, oedd e? Oedd mae hwn yn solid o gig. Ddim lot drwng iddyn nhw, mae hwn yn fustach da, mae fe'n... Mae fe llydan o'r ysgwedd. A weli fel maen nhw wedi cytuno ar y teg. Nhw'n cytuno i'r rwy'n a Bryn Garthiau nhw ar y teg. Mae e'n fwy ffai. Y gil wobr nawr, le mae honno'n mynd? O, oh, da i fi ddo honno. Swn i'n meddwl. Blair Dufton. Rebecca... A Rebecca Stewart, ie, mae honno'n canol perchnogion yna. Os oedd Aberdeen. Mae'r llong gyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw, ond ni'n dal i aros fan hyn am yr is bencampwr. Mae'r cyrlyniad yn ni a'r penderfyniad yna i ddod. Mae'r heffer nôl mewn fan hyn nawr, ni'n gweld heffer Sellers wedi dod nôl i fewn. Felly, beth sy'n digwydd nawr? Na, un o'n rhan o'i fe. Bistach yw'n dod Sellers. O, bistach mae'n rhwg gen i. Ie. Heffer ni, wrth gwrs, nath ennill. Hwn oedd yn ail yn ei ddosbarth i'r bydd i golddoi yna. Wedyn, ond dwi... Rwy'n deimlo am yr un di fydd yn mynd nawr, wy'n mynd gwybod. A hwn yn un da, o'r eithaf, mwy'n debyg i teip yn dwi'n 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 bach... Separ, ni. Oes, ond a bystach da i bach mwy debyg i'w seisau a'i bywyr efallai yn dwi'n dwi'n gwybod, ond... Ond rhaid rhaid yr un chwarae teg wrth gwrs i hwn hefyd. Mae'r Beirniad, yr heffro, Cael golwg â hwn, a mae Bryn wedi gweld hwn ddoe, mae Bryn yn gwybod beth ydy hwn yn dydi. Ond mae Piers McNamee... A da hwn rhyw arfer ddoe, welest ti efo'n anawr. Yeah. O roed i fus mas fel
A fel sy'n mynd cysannu'r anifel, dwi'n gwybod? Ie, ie. Oedd e'n gweud bod e'n dod â'r cymeriad anifel y mwy byw. Ie, ie. Yn tynnu'r cymeriad allan ohonyn nhw. A dyna ni Bryn, mae e hefyd yn... Ie, wedi gweld y bwstach yn oen. Yn gwybod yn gwylewn. Llawn cig yn nhw, oes. Anhygoel. Bryn, mae'n Bryniadu dda. O, di. Nes i wytio fe'n trwy dydd o'ch chi'n gwybod o'ch chi'n gallu dilyn i deipau pob clas chi'n gwybod. Oedd e moyn cig, oedd e moyn yn i fel reit siwi a cywirdeb. A Bryn yn mynd nôl i'r pen pella. Mae'n dipyn o bendron i mi ymlaen yma sy'n neud i ni feddwl falle mae hwn eith ar kilo obr. Sian, beth wyt ti'n meddwl? Wel, maen nhw'n siarad, dipyn mynd na, maen nhw'n ôl ymlaen. Fi ddim yn credu bod yn foregone conclusion dan nhw, mae rai fi gweud. O, bell ffordd, nag yw, yn sicr. Fi'n credu mai dyma'r fwyaf maen nhw wedi drafod yn ystod o ddwy bencampwriaeth i dyn hyn. Ydyn. Pwy sy'n mynd ar gil wobr yma am hencampwriaeth y bustich? Maen nhw wedi gwneud penderfyniad dwi'n meddwl erbyn hyn, maen nhw wedi... Ynden. ...gweud wrth y Stewart, pwy sy'n mynd â hi. Maen nhw'n chwerthin. Eidon Sellers, mae'n glampo Eidon, cwch. Ond dwi'n meddwl mai... Swn i'n meddwl mae dau wedi'n meddwl. Dwi'n sy'n mynd i fynd â hi efo'r Eidon Dyd, dwi'n meddwl. Dwi'n sy'n Odi, odi, odi. Hi rhyw bob aros, ond i bwy bynnag geith y gil wobr, mi fydd e werth bob eiliad wrth i Bryn Parry Fferm Garthiain ddod nôl awr y llinell. Sellers! Wel, Sellers wedi mynd ar gil wobr! Mae yn matcho'r llat yn well, ynddi. Ym hencampwriaeth y bustich. Llong gwarchiadu iddo fe ac am ffair mae e'n cael. Wedi, ware teg, chi'n bod pen gampwr yr effrod a gil wobr y bustich. Ysi, mae wedi cael sioi dda, sy'n? O, di arbennig. O, isbach, tipyn o'n cael. Wel, o pob un o'r rhai da, llong gwarchiadu mawr. A diolch i'r cwmni i gyd, fan hyn. Blair Dufton a Rebecca Short. Stewart sy'n mynd hi o swydd Aberdeen a Phil a Sharon Sellers o Lincoln o bob man sy'n mynd hi wedi. Felly dim un clodi Gymru yn y fyna, ond mae gennym nhw wartheg da iawn yn y dosbarth. Wel, dyna ni am y pencampwriaeth fyna.